Croeso nôl ac i ni yn y gegin, yng Nghymru Catrin. Wel, siwr wyt ti, Catrin? Iawn, diolch, siwr i chi. Yn dda iawn, diolch, ydyn. Wel, dwi'n clywed bod gen ti'r iseid perffaith pan fo'r tywydd yn braf a chynnes, ydw i'n gywir? Wel, os, mae rhywbeth neis yn ei gogynu ar y barbecue fan hyn nawr, neu hyd yn oed ganol wythnos rhywbeth bach rwydd i'n heid. Felly defnyddio y cywiar i ni'n mynd i fod yn neud, a ni'n mynd i faraneiddio fe gyda spaces gwahanol, achos mae cywiar yn gallu fod yn eitha plaim, a i fod yn eitha asal mewn braster. Felly wrth ychwanegu ddigon o flas, mae'n mynd i fod yn blasus iawn ar y barbecue, ydy fe. Felly, fel o'n i'n gweud, y fron i fi wedi dewis defnyddio fan hyn, a'r gyfrinach dda pryn ni yn coginio rhyw ddarn o gig ffordd hyn ar y barbecue yw mae rhaid ni sicrhau bod yr un trwchder i gyd, ynddo fe? Ni'n gynnu moyn darnau rhyd drwchus a wedyn fwy tenau, achos ni'n moyn i fe goginio yr un pryd, ynddo fe? Yn sicrhau, mae rhaid ni sicrhau bod y cig yn cael ei goginio trwyddo hefyd. Cywiar o bob cig, ynddo fe? Felly, na gys i dyfu yw papur gwrsau, mae pin rolio dyfu fan hyn, a'r gyd wedi'i wneud yw curo'r cig ychydig, a mae hwnna'n mynd i helpu hefyd i'r blasau gyd fe mewn hefyd, gan bod e'n mynd i fod bach fwy tenau. Felly, mae hwnna i gyd yn ei fyna. A felly, ewn ni mlaen arte i'r marinade, fel o'n i'n gweud. Nawr, 200 gram o iogwrt groigaidd sydd wedi fynd hyn. Gallwch chi ddefnyddio braster isel neu arferol, lan i chi. Mae'r sudd y lemon yn mewn dy fi, a mae hwn eto yn mynd i wneud y cig yn bach fwy tynner. A wedyn, fel allwch chi weld fan hyn, mae dynnu'r gama masala. Nawr, mae hwn fel rhyw fath o coriander, spice cymysg, y chili, gyd wedi cael ei roi mewn un powdwr sy'n arbed prynu nhw gyd ar wahân. A mae'n gwneud pethau lot yn haws, yn dyw e? Ydy. Achos ti'n meddwl, mae un rhywbeth i ti yn prynu a wedyn ddim defnyddio eto, ynddo fe? Felly, a wedyn mae dynnu'r cinnamon fan hyn, hanner llwy o hwnna, a wedyn y ceien, rhyw lwy de o hwnna. Sinsir ffres, ychydig o hwnna wedi gratio, tynnwch y crôn a gratio fe, a wedyn y garlleg hefyd, gratiwch hwnna, o leia bod chi'n gwybod bod e wedi dorri'n fan wedyn, ynddo fe. Felly mae hwnna i gyd yn mynd i'r fowlen fan hyn nawr. A wedyn, i ychwanegu fwy o flas, mae dynnu'r piwre tomato, rhyw ddau lwy fwrdd o hwnna yn mynd mewn fanna. Felly, digon o bethau gall fod yn y cwbwrdd ydych chi a digon rwydd, ynddo fe. Felly, cymysgu hwnna'n dda, a felly, na gyd sy'n eisiau ni wneud wedyn yw roi'r cig wrth gwrs yn yr marinade, fan hyn nawr, a gadael hwn yn ddelfrydol am ryw y ddwy awr, dros nos yn gret, ond mae dwy awr yn ddigon, ynddo fe. Ac mae'n tymheredd wedyn, tymheredd stafell neu yn y ffridj? Na, sicrhewch bod chi yn roi yn yr oergell, gan bod wrth gwrs y cig amrwd, ynddo fe, bod rhaid ni gadw hwnna yn yr oergell. Felly, fi jyst yn mynd i roi darn o hwnna arno fanna, i ni jyst coginio yn amlwg dychmygwch bod ni wedi faraneiddio fe. A fi'n mynd i roi hwnna yn aill ochr am funed a sicrhau bod yn dwylo ni'n lan fan hyn nawr. Achos fi'n moyn neud siŵr bod chi'n sylweddoli hefyd pryd ni yn defnyddio offer gyda'r cig amrwd a bod ni'n defnyddio'r tongs a phethau. Newch siŵr bod chi'n newid reina trwy gydol coginio gan bod hwnna'n dechrau coginio a di ni ddim moyn croeshalogi, ynddo fe? Felly, hefyd, fi'n mynd jyst sychu fan hyn nawr, cyn i ni fe mlaen. Hwna ti'n mynd yn a fi'n mynd i ddechrau gyda'r coleslaw. Felly, coleslaw bach neis syml i fynd â hwn nawr. Fi'n meddwl ddele bod Bobby ffedog dy ti a fi, Daf, fan hyn. O'r lliwiau perthnas sydd dy ti fan'na hefyd. Felly, ie, mor rwydd i wneud un o'ch hunan. Felly, dwi'n sydd o fi fan hyn yw bresych rhyw gwarter wedi dorri'n fan. Winwns coch a dwy darn o chili wedi dorri'n fan fan hyn. Wedyn ychwanegu'r moron. A fel gyda'r cywiar, gallwch chi orffen yn y ffwrn, does dim rhaid, fi'n gredyllu fan hyn. Ond tip da os ych chi yn coginio ar y barbecue yw bod na bach o olew ar y barbecue i hunan cyn roi'r cywiar arno fe, gan bod e ddim yn mynd i lynnu wedyn, ynddo fe? Diolch chi ddim moyn bita fe bant o'r barbecue, gan bod, chymod, does dim braster arno fe, chymod, felly mae e'n mynd i lynnu. Dwi wastad yn anghofio ddeud na, a wedyn pan mae fe'n dod i lanhau. Ben o beth i drio gael yn lan. Wel ydy, mae eisiau gofalu amdano o'r barbecue efer. Ar ôl clawr lawr efer yn y tip da, i wneud siŵr bod y blas yn mynd trwy'r cig, ynddo fe. Felly, mae dyfu gymysgedd nawr o'r crem ffres,
tri lwy fwrdd o hwnna mewn mewn, dau lwy fwrdd o'r mayo, a wedyn, yn mynd i'r bach o dressing, mae dy fi ryw lwy fwrdd o'r olew, a wedyn i ychwanegu'r blas neis i fynd gyda'r chili, mae dy fi'r lime. A na gys i eisiau gwneud wedyn yw cymysgu hwn. A mae hwn yn cadw yn yr oergell yn rhyw bedwar ddwrnod sy'n mynd i fod yn lyflu i fynd gyda salad neu rhywbeth yn yr wythnos hefyd. A felly, na gys i eisiau gwneud wedyn yw adeiladu'r cyfan. Felly, yw jyst yn mynd i droi hwnna. Na i adeiladu, ti eisiau fi adeiladu hwnna ar y coslo? Os ydych chi'n mysgu di hwnna, te, fi'n mynd i fynd i ôl y cywiar o'r ffwrn. Amser yn y trefi. Fy rhaid ni blasu wedyn, dwi'n meddwl. Felly, dyna'r darn hwnna wedi cymysgu. Newn ni adeiladu nawr, ond fy rhaid ni blasu nes ymlaen. Blasu wedyn, ynddo fe. Na ni, roi ni hwnna. Mae hwnna, diolch i fon. Croeso, croeso. Mae hwnna wedi'i wneud, a felly dyma'r cig. Mae'r barad yn ei fyna. A wedyn, llwch chi weld bod fi jyst yn torri mewn i'r cig. A mae digon o flas hyfryd ar hwnna wedyn, yn y bara. A gallwch chi blasu mewn eiliad, falle? Wel, ie. Edrych ma'n ymdiol, Yvon. Byddai'n opau poeni. Felly rhaid coslo mewn y cywiar yn y fer. Coslo a'r cywiar yn ei benne. A dyna ni. Hyfryd iawn. Diolch o'n ti, Catherine.